Congratulations to Jijio and Mukwamikya. My name is Glenn. We are here in Indonesia yang ke-8 atau untuk kalian ke-9 nanti bersama Asian Games. Tapi dia pelajarnya apa sih? Terus, satu lagi gimana rasanya di kalau kembali sama Jijio? Sudah berhenti pas saya 其实我们拿之前并不知道，就是我们 pass 在 Isola 拿到了这个冠军，然后但是现在知道了，其实我觉得还是挺激动，很激动吧。然后就是我觉得这也是一个非常惊人的一个记录吧。然后能在一个地方能拿到一个8个冠军，所以很开心。然后再加上这次是纳塞尔给我们颁奖，然后我觉得他是一位就是在。 不论是在印尼还是在全世界都是非常优秀的一位中东女选手，所以我们也非常尊敬她，然后我也是非常的喜欢她，然后那个也是一直也是作为一个学习的榜样，然后一直在学习她，所以也是很开心。 Ya mereka bahkan nggak tahu kalau ini tuh ke-8 kalinya mereka dapat di Istora, mereka juga nggak ngira. Tapi ya ternyata apa ya, senang lah bisa jadi sejarah gitu buat mereka, dan di tempat ini juga salah satu tempat kesukaan mereka. Terus ditambah lagi tadi kan sama Nasir ya, ya itu salah satu pemain favorit mereka juga, yang mereka selalu belajar buat senior mereka lah yang selalu mereka lupa. Dan terima kasih CNSP dan Opus buat mereka sih lengkap ya di semua event dan pertemuan di Olimpiade itu jadi lebih emas. Bagaimana dia motivasinya untuk di Olimpiade? Terima kasih. 我们就奥运会没拿冠军嘛，那今年的奥运会会有什么准备？嗯，we will try our best to prepare the Olympics. We don't want to focus on the results or any medal or something. Just try to do good in the process and. Not thinking about the wins. What is the question? Sorry. 甚至他什么那个战略对今天的比赛有什么评价？谢谢。对，jadi dia tanya tentang yang game itu, yang game keduanya kan udah agak unggul dari Jepangnya, terus udah ya main-main skornya itu gimana? 其实，在第二个的时候，我们很多的发进发是没有做的特别的好，然后其实让他们直接得分或者是有一些他们能创造出主动的机会，然后让他们进攻的机会比较多。然后在后面我们快到11分这个阶段呢，还是加强发进发，然后我们自己进攻的主动机会要多一些，那肯定我觉得在得分上可能会多一些。啊，谢谢。Jadi mereka memang agak lost di yang awal-awalnya itu, banyak space kosong yang bikin si Jepang itu bisa masuk ke mereka. Tapi setelah yang intervalnya mereka udah tau lah mereka bisa memperbaiki itu. Ada lagi? Total itu udah mulai 32. Ada masih satu momen yang sama mereka tuh paling disesali di dalam hari ini semuanya. Sorry，就像比如说，可以比奥运会比赛，可以拿到冠军，然后什么，但是还是比较少。但是，上次冠军还是什么时候？上次还是蛮心塞的。你们一共有拿到30多冠军这样，有没有一次你们感觉就不太满意的？就是让拿到冠军了，什么？如果你们拿到亚军不太满意？ 就是30多个决赛，如果说有拿到亚军这样，会不会有不满意的地方？我每天都有拿过。
觉得就是每次打进决赛的话，然后经常可能在决赛里面有输球，或者是有一些不是特别满意的地方肯定是会有的，所以但是我们每次去看待这些输球呢，都是一些好事呢，因为能给我们一些帮助啊。Yang disayang pasti ada, tapi kan nggak boleh berlarut banget ya. Ini jadi mereka jadi karena itu pembelajaran lah untuk game-game selanjutnya. Ada lagi? Impresinya Mbak Yanti yang main di Jakarta gimana? Impresinya main di Jakarta buat basket. Saya kira saya ini yang sih itu fullway ya. 我觉得非常好，因为每一次我们在这边就是因为印尼也是在这边的国球，然后他们也是非常的喜欢每一位的运动员，就是每个国家的每个运动员，所以我觉得他们的热情然后就是毫不保留的就是给了所有人，所以我觉得应该是每个运动员都会很喜欢印尼的。Dia suka banget dan pastinya juga semua atlet suka untuk main di sini karena pendukung di sini itu badminton lovers itu yang mendukung semua negara gitu, nggak cuma buat Indonesia doang. Jadi semua negara pasti dapat kebagian sorakannya gitu. Jadi pasti semua orang suka main di sini. Aku想再加两句，就是说，就是我们这次来印尼比赛，就是很重要的一个原因，其实是因为我们这边的球迷非常喜欢我。然后呢，我们每次在这里，他们就算跟一些印尼本土的队员去打，他们也非常支持我们。所以我们也上周虽然说没有去印度，但是我们在身体允许的情况下，我们愿意来到这里去在这个球馆打比赛，也是因为我们也很享受这样的一个氛围。然后球迷朋友们他们对于羽毛球的热爱，对于我们的喜欢，我们都非常感激。所以说我们也开心能够在这里打比赛。Mereka itu suka banget di sini karena pendukungnya di sini tuh selalu mendukung mereka juga, banyak juga yang suka sama mereka. Jadi walaupun minggu lalu mereka pun nggak sempat ke India karena sakit dan segala macamnya itu, tapi minggu ini mereka setuju untuk kesini karena mereka senang banget sama environment-nya di sini, sama pendukung-pendukungnya yang selalu ya banyak lah. Walaupun dia bukan pemain dari Indonesia, tapi tetap banyak yang mendukung dia. Ada lagi? Mau foto? Lucu.